Тӗрлӗ-тӗрлӗ чечексен ырӑ шӑрши сарӑлать. Пур ҫӗрте те кайӑксен лайӑх юрри янӑрать. Аван-и хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа самсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ самсем патне куҫар. Пирӗн хаклӑ та тараватлӑ тӑван Любовь Никоновна Таланцева Элӗк районӗнчи Яргунька ялӗнче пурӑнать. Ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче 80 ҫул тутарать. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе юратнӑ аппана ӑшшӑн саламлатпӑр. Эпир эс пурришӗн савӑнатпӑр. Пире хӑвӑн ачусен вырӑнне хурса юратнӑшӑн, ыр сунса кӗтсе илнӗшӗн тав тӑватпӑр. Утас ҫулу такӑр, пурӑнас ҫулу вӑрӑм пултӑр. Ҫӳлте Турӑ кашни кунах тулли телейпе иксӗлми вӑй-хал парнелесе пулӑшса пытӑр. Саламласа Нина аппӑшӗн ачисем ҫемйисемпе тӑванӗсем. Мӗншӗн-ши паян кунӗ пит аван? Сар хӗвел кулать, ҫут тӗнче юрлать. Сана курсанах ытарми тӑван. Чунӑм хӗпӗртет, чунӑм савӑнать. Сана курсанах ытарми тӑван. Чунӑм хӗпӗртет, чунӑм савӑнать. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван? Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар. Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Илемлӗ ҫак кун, эс ҫуралнӑ кун, Пухӑнчӗҫ пӗрле мӗн пур тӑвансем. Хавасланса кул, савӑнтӑрсан чун, Шӑратар пӗрле савӑк юрӑсем. Хавасланса кул, савӑнтӑрсан чун, Шӑратар пӗрле савӑк юрӑсем. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван? Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар, Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Кӗреку пуян, тӑван маттуртан, Хаклӑ кучченеҫ сӗтел ҫинче. Илӗртет улми, йыхӑрать шартан, Пӑсланать яшки сара ҫумӗнче. Илӗртет улми, йыхӑрать шартан, Пӑсланать яшки сара ҫумӗнче. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван? Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар, Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван? Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар. Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван? Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар. Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар, Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Здравствуйте, уважаемая редакция! Мы хотим поздравить нашу маму Анну Михайловну Кириллову Осипову. 1 июня ей исполнилось 73 года. Она родилась и выросла в деревне Новая Буянова Шемуршинского района. После замужества переехала в село Батрево. После смерти отца мы переехали в поселок Октябрьский Ульяновской области, где и проживаем на данный момент. Нас пятеро детей. Она нас вырастила одна. Теперь у нас свои семьи, дети. Наша мама работала 35 лет на свиноферме, откуда ушла на заслуженный отдых. Дорогая наша мама, мы желаем тебе крепкого здоровья, счастья, чтобы ты долго-долго радовала нас своей лучезарной улыбкой. Спасибо за советы, которые нам помогают в нашем трудном жизненном пути. С уважением, три дочери, два сына, пятеро внуков, подружки и соседи. Килсем сана кӗтет Салам ыргун теет тӗнче. Пӗлсем телейсене пӗрре, Пулас ӗмӗрех пӗрле. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Телей курма турри ҫырсан, Телей килет курать кашни. Эпӗ ҫӳпҫи пулас пулсан, Эс вара пулӑн ху палӗҫи. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ырӑ малашлӑх мал енче Шанать, туять кӗтет чӗре. Илтсем чунри сӑмахсене, Истенчери пурри парне. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче тавра илемленнӗ вӑхӑтра 1942 ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Шулю ялӗнче ҫуралнӑ Николай Николаевич Михопаркин. Сакӑрвунӑ ҫулхи юбилей ячӗпе пур ырӑ та таса кӑмӑлтан, тӗреклӗ те сӗтеклӗ, хӗвеллӗ пурнӑҫ сунса мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗ тата мӑнукӗсем чунтан юратса хисеплесе саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе такӑнмасӑр, ывӑнмасӑр утма вӑй-хал ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх, тӗрлӗ енлӗ хаваслӑ пуян вӑрӑм ӗмӗр пуласса шанатпӑр. 1943 ҫулта вӑрҫӑра Николай Николаевичӑн ашшӗ вилет. Вунпилӗк ҫулта чухне Николай Николаевич амӑшӗсӗр тӑрса юлать. Ҫамрӑк каччӑна ура ҫине тӑма амӑшӗн пиччӗшӗпе йӑмӑкӗ пулӑшнӑ. Ӗҫе юратма, ырӑпа усала уйӑрма, ватӑ ҫынсене хисеплеме ачаранах вӗрентнӗ. 1964 ҫулта Николай Николаевич ҫак ял хӗрӗпех ачаран пӗрле выляса ӳснӗ, сӑпайлӑ та ӗҫчен, тин пиҫсе ҫитнӗ панулмипе хитре, утмӑл турат чечекӗ евӗр кӑн-кӑвак куҫлӑ хӗрпе Зинаида. Зинаида Антоновнӑпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Юратуллӑ телейлӗ ҫемьере икӗ ывӑл Николайпа Александр тата пӗр хӗр Валентина ӳссе ҫитӗннӗ. Ҫирӗп ура ҫине тӑнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Николай Николаевич, шел пулин те пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Аттепе анне чунне, чӗрине амантса, хавшатса хӑварчӗ. Аттепе анне ачисене йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хал, ырӑ кунсем-ҫулсем пилленнӗ. Пирӗн юратнӑ атте Путь Ильича колхозра счетовод пулса тӑрӑшнӑ. Колхоз ертӳҫи ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Нумай ҫул ял совет ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ тата ытти нумай хисеп хучӗсене тав ҫырӑвӗсене тивӗҫнӗ. Хисеплӗрен те хисеплӗ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, хӑтана, пӑрчӑкан пек ӗҫчен ҫывӑх тӑванӑмӑра, кӳршӗне кӑмӑлтан саламлатпӑр. Телей тиенӗ пурнӑҫ урапи сирӗн ҫурт умӗнчен чарӑнмасӑр иртсе ан кайтӑр. Ырлӑхпа сывлӑх тата ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл хутаҫҫине сире алран тытарсах хӑвартӑр. Сире эпир телейлӗ, савӑнӑҫлӑ, таса ҫӑмӑл пурнӑҫ сунатпӑр. Николай Николаевич пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр, ялти чи хисеплӗ ҫынсен шутӗнче. Аттепе анне 50 ҫул туслӑ тӗреклӗ ҫемье тытса пынӑшӑн ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Эпир аттепе аннене юратса ӑшӑлӑхшӑн, ырлӑхшӑн, таса пилшӗн тав туса вӗсен умӗнче чӗркуҫленсе пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Ан чирлӗр, ан ватӑлӑр, ан хурланӑр, кун-ҫул иртнишӗн ан кулянӑр. Эсир ӗмӗр юлатӑр, пурӑнатӑр пирӗн чӗресенче. Юрататпӑр, мухтанатпӑр, пурӑнсам, пулсам нумай ҫул пирӗнпе пӗрле. Ҫутатсам пирӗн ҫулсене, ӑшӑтсам пирӗн чунсене. Аттепе анне, эсир пире май килнӗ таран пулӑшатӑр. Мӗн кирлине вӗрентетӗр, ӑшӑлӑх та тасалӑх парнелетӗр. Эсир пуртан эпир телей ытамӗнче хамӑра туятпӑр. Юрату ӑшши нихӑҫан ан сӳнтӗр сирӗн хушӑра. Сирӗн чунӑрта юратса упраса пурӑнӑр пӗр-пӗрне хисеплесе юратнӑ аттепе анне. Эпир сирӗн вӗрентӗвӗре хаклатпӑр, ялан асра тытатпӑр. Тӑвансем тата эсир кӗтнӗ, юратнӑ мӗн пур ҫывӑх ҫынсем сире ҫумра пулччӑр, сире ӑшӑтса тӑччӑр, сирӗн чун-чӗресем савӑнӑҫпа, пурнӑҫ илемӗпе тулччӑр. Салам вӗҫтерекенӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, Шупашкар хулинче пурӑнакан хӑтипе тӑхлачи тата нумай-нумай хисеплӗ ҫывӑх ҫыннисем, мӗн пур юратнӑ ырӑ тӑванӗсем. Аттеҫӗм, сан ятупа Ачалӑхӑм юр янрать, Лидия Изекеева юрлать. Ачалӑха тепӗр хут таврӑнасчӗ, чупасчӗ ем-ешӗл сукмакӗпе. Анне чӗрҫи ҫине пырса ларасчӗ, лӑпкасчӗ ачаш ҫеҫ хулпуҫҫине. Эпир атте-анне сыва чухне пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Ҫамрӑклӑх сисӗнмесӗр вӗҫсе иртрӗ. Ҫаврӑнса пӑхми чупаҫҫӗ вӑхӑтсем. Пурӑнӑҫ утне никам тытса чараймӗ. Ытла кӗске-ҫке ун тилхеписем. Эпир атте-анне сыва чухне пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Сывлӑмшӑр ҫилӗ улӑхпа чупасчӗ, Ҫил пуҫ кӑшӑлсӑр чечекрен. Вӑрман уҫланкинче ҫеҫке пухасчӗ, Парнелесчӗ аннене кунсерен. Эпир атте-анне сыва чухне пӗр шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Шухӑшсӑр ырлӑхра пурӑнатпӑр. Хӗвеллӗ ҫутӑ кун ытамӗнче. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Асамлӑ ҫутӑ кун ытамӗнче. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Шуракӑшсем пек хамӑра туятпӑр. Ҫӗр ҫинче чи хак та юратнӑ аннене, асаннене, кукамая Патӑрьелӗнче пурӑнакан Галина Витальевна Ахмеевӑна юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Патӑрьел ялӗнче Спиридоновсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Шупашкарти коопераци техникумне вӗренме кӗнӗ. Вӗренсе пӗтерсен каялла таврӑннӑ. Ӗмӗрӗпех Патӑрьелӗнчи апат-ҫимӗҫ организацийӗнче ӗҫленӗ. Чӑваш Республикин потребкоопераци ветеранӗ ятне илнӗ. 1986 ҫулта Патӑрьел каччипе Алексей Александровичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа пӗр хӗрне пӑхса ӳстернӗ. Халӗ ӗнтӗ вӗсем пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Шел пулин те, атте икӗ ҫул каялла пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Пурнӑҫ илемне туйса, кашни килнӗ кунпа савӑнса пурӑнма вӑрӑм та тумхахсӑр кун-ҫул, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ шыв пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Телей сукмакӗ яланах такӑр пултӑр, хисепӳ ӳссех пытӑр, кӗрекӳ тӑвансемпе ҫывӑх ҫынсенчен татӑк ан пултӑр, сӑн-питӗнче яланах йӑл-кулӑ вылятӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи юратни, чи маттурри, Тавах сана пуриншӗн те, пире юратнӑшӑн, ӑс панӑшӑн. Тавах сана пуриншӗн те тавах. Эс ылтӑн кӗмӗлрен те хаклӑрах. Нимле хакпа та виҫме ҫук сана, пурте юратнӑ хисеплӗ ҫынна. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, Ахмеевсем, Спиридоновсем, Падисовсем, Кузнецовсем, Наумовсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн пурӑнӑр чунпа, Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан, Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ Хисеплӗ те юратнӑ ҫыннӑмӑр Роза Никандровна Попова 80 ҫулхи юбилейне уявлать. Эпир ӑна чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн тумхахӗсене ҫӗнтерсе утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Роза Никандровна Попова 1942 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗш кунӗнче Патӑрьел районне кӗрекен Алманчӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ. Амӑшӗ те ҫамрӑк ачисене тӑлӑха хӑварса ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Тӑлӑх ҫитӗнекен хӗрӗн хура-шурне нумай курма тивнӗ. Алманчӑри вӑтам шкулӑн саккӑрмӗш класӗнчен вӗренсе тухсан тепӗр икӗ ҫула Ҫӗрпӳ хулинче шкул-интернатра вӗренме тивнӗ. Ку шкултан тухсан комсомол путевкипе Иркутск облаҫӗнчи Железногорск хулинчи комбинатра арматурщик пулса виҫӗ ҫул ӗҫленӗ ҫамрӑк хӗр. Пӗр вӑхӑтрах Иркутск хулинчи политехника институтне куҫӑмсӑр майпа вӗренме кӗнӗ. Тӑван яла таврӑнсан ҫулталӑк хушши кӳршӗ Лексел Чишма ялӗнче ҫӗвӗ цехӗнче, унтан Ленинец хуҫалӑхра уй-хир бригадин бригадирӗ пулса тӑрӑшать. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи строительсен шкулне, каярах тата Чулхулари строительсен техникумӗнчен вӗренсе тухса мастер-строитель дипломне алла илсен 1967 ҫултан пуҫласа 1992 ҫулта мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Патӑрьелӗнчи ПМКра строительсен бригадин маҫтӑрӗ Ленинец каярах Ленин ячӗллӗ хуҫалӑхӑн строительсен бригадин бригадирӗ пулса тӑрӑшать. 25 ҫул Роза Никандровна ертсе пыракан бригада тӑван хуҫалӑхра анчах мар, кӳршӗллӗ Алга, Красное Знамя хуҫалӑхсенче, Патӑрьелӗнчи сысна ӳстерсе самӑртакан комплексра хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Мӗн тӗрлӗ те мӗн чухлӗ ҫурт-йӗр, кантур хӑпартман-ши вӗсен аллисем. Ӗҫне кура хисеп пӗтеҫҫӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫӗсемшӗн Роза Никандровна нумай-нумай тав ҫырӑвӗсене тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗн хисеплӗ ятне Чӑваш Республикин Чӑваш колхозстрой объединени хисеп кӗнекине кӗртнӗ. 1963 ҫулта пӗр ялти ҫамрӑкпа Борис Порфирьевич Поповпа пӗрлешсе ҫемье тӗвӗленӗ. Пурнӑҫ урапи пӗр тикӗс кусман пулин те 46 ҫул пӗр ҫӑвартан пурӑннӑ вӗсем мӑшӑрӗпе. Виҫӗ ывӑл ҫитӗнтерсе ура ҫине тӑратнӑ. Юратнӑ та хисеплӗ тӑванӑмӑр. Санӑн пурнӑҫу ҫурхи кун пек илемлӗ те ӑшӑ, кӗрхи кун пек тулли пултӑр. Эсӗ ачусемпе мӑнукӗсемшӗн анчах мар, таврарисемшӗн те ырӑ тӗслӗх. Йывӑр чух ӑшӑ сӑмахпа йӑпатнӑшӑн, кирек епле лару-тӑрура хавхалантарма пултарнӑшӑн хисеплетпӗр сана. Ватӑпа ватӑ пек, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пулнӑшӑн, ялан пулӑшма пултарнӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра тӗрев панӑшӑн, савӑнӑҫа пӗрле пайланӑшӑн Пуриншӗн те чунтан тав тӑватпӑр сана, пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Эс пире ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пиленнӗ, ӑс парса, ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Савӑнаканӗсем виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, Лариса хресна хӗрӗ ҫемйипе, Рита кумӑшӗ, хӑти тӑхлачисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Улма чӑпарлашине кӳлсе ярами, Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Вӑрман витӗр тухнӑ чухне мӑйӑр татами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улӑх урлӑ Юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, хунямана Муркаш районӗнчи Анаткас Апаш ялӗнче пурӑнакан Зоя Яковлевна Алексеевна хӗр чухнехи хушамачӗ Колосьевӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Пирӗн анне 1945 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Якаткасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аттепе Василий Никитич Алексеевпа пӗр класра вӗреннӗ. Вӑл салтакран килсен ҫамрӑксем ҫемье чӑмӑртанӑ. Пилӗк ача, икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Ачисене тивӗҫлӗ воспитани панӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, мӑшӑрлантарнӑ. Ачисемпе мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнмалла чухне шеллен те 2012 ҫулхи пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче атте пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Темле пулсан та пурнӑҫ урапи малах васкать. Аннен чунӗ ачисемпе мӑнукӗсемпе лӑпланать. Халӗ вӑл тӗп килте кӗҫӗн ывӑлӗпе, кинӗпе тата тӑватӑ мӑнукӗпе пурӑнать. Ытти ачисемпе мӑнукӗсем хапӑл тусах тӗп киле килсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫак паллӑ кун эпир аннене тав тӑвасшӑн. Пире юратса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр, телей сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Питӗ ҫинчен йӑл-кулӑ ан ҫухалтӑр, ҫирӗп сывлӑхлӑ пул. Саламлаканӗсем икӗ ывӑлӗпе икӗ кинӗ, виҫӗ хӗрӗпе виҫӗ кӗрӳшӗ, 13 мӑнукӗ, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑ ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Хисеплӗ редакци, эпир аттепе аннене, асаттепе асаннене, кукаҫипе кукамая, Патӑрьел районӗнчи Шӑхач ҫӗрӗнче пурӑнакан Николай Порфирьевичпа Галина Григорьевна Тагановсене ылтӑн туйпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӗсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 50 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ. Паянхи кунччен пурнӑҫ ҫулӗпе алла-ал тытӑнса туслантаҫҫӗ. Виҫӗ ача ҫуратса пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Кашнине юратса ҫитӗнтернӗ, хӑйсен ӑшшине панӑ, ӗҫе юратма, аслисене хисеплеме туслӑ пурӑнма вӗрентнӗ. Халӗ кашни ачи ҫемье ҫавӑрнӑ. Атте-аннен сакӑр мӑнук ӳсет. Аттепе анне нумай ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Николай Порфирьевич салтакран килсен колхозӑн ертӳҫин водителӗ пулса вӑй хунӑ, бензин та турттарнӑ. Шӑхачри йывӑҫ комбинатӗнче ӗҫленӗ. Аттен алли ылтӑн. Сӗтел-пукан ӑсталама маттур пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр. Галина Григорьевна мӑшӑрланиччен Горький хулинчи автозаводра ӗҫленӗ. Унтан 35 ҫул комбинатра вӑй хунӑ. Пирӗн анне те питӗ ӗҫчен. Кил-картинче тӑрӑшать, выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, пахча ҫимӗҫ, тӗрлӗ чечек ӳстерет. Кил-ҫуртра тирпей пулни юратать. Пушӑ вӑхӑтра Умарина халӑх ансамбльне юрлама ҫӳрет. Ҫӑмӑл пулман аттепе аннен кун-ҫулӗ. Ҫамрӑклах йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма тивнӗ вӗсен. Хӑйсен ачисемсӗр пуҫне тӑлӑха юлнӑ аттен шӑлӗпе йӑмӑкӗсене те ура ҫине тӑратма пултарнӑ вӗсем. Аттепе аннене ял ҫыннисем хисеплеҫҫӗ. Хисеп хучӗсем те нумай. Эпир тӑванӗсем, ачисем, хытӑ тӑхлачисем вӗсене чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Юратнӑ аттепе анне пире ӳстернӗшӗн, яланах пулӑшса пынӑшӑн тав тӑватпӑр, хурлантарнӑшӑн каҫару ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, хытӑ тӑхлачисем, тӑванӗсем. Саншӑнах сар хӗвел ҫӗнӗ кун пуҫлать, Саншӑнах кашни кун ман чӗре ҫунать. Туйӑмна ан тытар, мана ан ҫунтар, Ҫурхи каҫ пит кӗске юратма васкар. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунтар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне варать. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне варать. Ӑнланмастӑн савни чунӑм ыйтнине, Эс туймарӑн каллех эп юратнине. Ҫӗмӗртсем, сиренсем сана кӗтнине, Алӑра, ытамра эсӗ кӗтнине. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунтар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне вара. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне вара. Паратӑп савни хамӑн чӗреме, Вӑл пуҫларӗ паян саншӑн хӗмленме. Эп шанатӑп сана чун сӑмахсене, Чӗрере упраса ҫӳренисене. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунатар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савнишӗн чӗрӳне вара. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савнишӗн чӗрӳне вара. Ӳт-чӗре пӗрле чух ҫурхи кун мерчен, Аттене ҫула ҫук чӗресем пӗччен. Алла-аллӑн тытса юнашар утар, Турӑ ҫырнӑ пире текен ыр кур. Савнӑ тусӑм, эпир пӗр мӑшӑр ҫула. Савнӑ тусӑм, пирӗн юрату пурӑнать. Пӗр-пӗринсӗр, пӗр-пӗринсӗр пурӑнма кичем. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен? Пӗр-пӗринсӗр, пӗр-пӗринсӗр пурӑнма кичем. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен? Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен? Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен? Ҫак илемлӗ хӗвелӗ те ӑшӑ кун Муркаш районӗнчи Анаткас Хачӑкелӗнчи 1987 ҫулта ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан юратнӑ ывӑл, мӑшӑр, атте, пичче, шӑллӑм, кӗрӳ, мӑнук Петр Виссарионович Егоров 35 ҫулхи пӗчӗк юбилейне ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш кунӗнче паллӑ турӗ. Егоровсен ҫемйинче вӑл иккӗмӗш ача. Юратнӑ ҫыннӑн пирӗн йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Аппӑшӗ Ирина тата шӑллӗ Юрий халӗ ҫемьеллӗ. Мӗн пӗчӗкрен питӗ вӑр-вар та ӗҫчен каччӑ пӗр вырӑнта лара-тӑра пӗлмен. Москакассинче шкулта вӗреннӗ чухнех кружокра йывӑҫран эрешлесе тӗрлӗ хатӗр, стиль-пукан тӑвас енне туртӑннӑ. Конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене тивӗҫнӗ. Ачаранпах унӑн аллинче ӗҫ вӗренерен вӑтам шкула вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн строительство факультетӗнче пӗлӳ пухса алла диплом илет. Унтан Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫавал суту-илӳ комплексӗнче тӗп инженер пулса вӑй хурать. 2013 ҫулта ӗҫчен те пултаруллӑ хӗрпе Анастасия Анатольевна Архиповӑпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑла Русланпа Родиона кун ҫути парнелеҫҫӗ. Вӗсене икӗ пӗчӗк тӗпренчӗкӗсем кунран-кун савӑнтарса, ҫӗнӗ утӑмсем туса пурӑнма вӑй-хӑват парса пыраҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗ Руслан халӗ пӗрремӗш класс пӗтерчӗ. Ачасен санран тӗслӗх илмелли питӗ нумай. Сан пек ылтӑн аллӑ ҫын таврара ҫук та пулӗ. Санӑн аллунта ӗҫ вӗресе тӑрать. Ялти кил-ҫурта та хӑвалупа эрешлетӗн. Ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ, ӗҫ ҫынна илем кӳрет тесе. Ӗҫне кура хисепе теҫҫӗ. Ӗҫтешсем санпа мухтанаҫҫӗ. Санӑн кӑмӑл та ӑшӑ куҫу телейпе кӑна ҫиҫтӗр. Хӗвел пек ҫутӑ сӑн-питре яланах йӑл-кулӑ пултӑр. Яланах хаваслӑ та пултаруллӑ пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Пурнӑҫ кӑсӑклӑ та тутӑ пултӑр. Ӗмӗтсемпе ҫитӗнӳсене пурнӑҫлама яланах вӑй ҫиттӗр. Умри ҫул такӑр та вӑрӑм пултӑр. Кашни утӑм пусмассерен ӑнӑҫу кӗттӗр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан кӗреке хӑнасенчен ан татӑлтӑр. Юлташсем яланах ҫумра пулччӑр. Пурне те яланах хавас кӑмӑлпа кӗтсе илет, ыр сунса сӑтать. Тавах сана хисеплӗ ҫыннӑм. Сӑмахпа та, ӗҫпе те пурне те яланах пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн, вӑй тупнӑшӑн. Юратнӑ мӑшӑрӑм, атте, эсӗ пирӗн ҫемье тӗрекӗ, чун киленӗҫӗ, ачасемшӗн ырӑ тӗслӗх. Эпир эсӗ пурришӗн чун-чӗререн савӑнатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, тавах Турра ҫак пурнӑҫра сана тӗл пулнишӗн, санпа пӗр сукмакпа утма май панишӗн, килӗшӳне упранӑшӑн. Пирӗн юратнӑ ывӑлӑм, санӑн ачасемпе савӑнса, вӗсен ҫитӗнӗвӗсем патне туртӑнса ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеҫҫӗр. Хӑвна упра, сан пекки урӑх ҫук. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсӗ пуртан эпир хамӑра телейлӗ туятпӑр. Эпир чупатпӑр, эпир вылятпӑр, эпир мала талпӑнатпӑр. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑм, сана ҫак уявпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, хӑти тӑхлачисем, аппӑшӗпе шӑллӗн ҫемйисем, кукамӑшӗ, асламӑшӗ тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем, юлташӗсем. тытами, Кун-ҫул юрри пуҫлами, Мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, Ҫӗн кун юрри пуҫлами, Тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, Ҫӗн кун юрри пуҫлами, Тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса, чӗре патне сукмак хывса, пӗлесчӗ сирӗн кӑмӑла, йӑпатаясчӗ чунӑра. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ алмастир пулсан, сакӑр сакӑр ҫӗр ик 101-ре вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатпӑр, чипер пурӑнӑр.